Lai tahu pinang sirah ikua, eh? Ha, indak iyo mangarati. Iyo sadang rancak-rancak geanyo. Iyo kan? Kanai ati lah mande angkeknyo ko ka inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Rejang nak ka Bengkulu, urangnyo ramah elok baso, dek lai lapang ati manunggu, dari Padang Ustad lah tibo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idz qala Yusufu li abihi, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamar, ra'aituhum li sajidin. Qala ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua IKM Provinsi Bengkulu, Kabupaten Rejang Lebong, Kabupaten Kepahiang, di mana pun negeri ini dihuni oleh orang Minang. Yang kita hormati Bapak Pendiri Penasehat IKM Kabupaten Rejang Lebong, dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, Ketua Penasehat Ibu Aisyah Muhammadiyah Kabupaten Rejang Lebong, Majelis Taklim, Badan Kontak Majelis Taklim, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat yang terdiri, pertama, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Ka pai tampek batanyo. Di baliau, baliau baliak an tadi. Ya kan? Ka pai tampek babarito, cek. Jadi, ka pai tampek batanyo. Jadi, batanyo awak ka niniak mamak lu kama ka pai. Lah dapek nan dicari beko, pulang tampek babarito. Nah, iya kan? Aia janiah tapian suci, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Jadi, niniak mamak tu istiqamah, ndak panjua tanah doh. Ya kan? Istiqamah. Kemudian alim ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Indak langkok nan duo tu kalau ndak sato bundo kanduang. Itulah tungku tigo sajarangan. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Aia janiah tapian suci. Balahan nyawo badan diri, sandaran tubuah patang pagi. Kok iduik tampek baniaik, kok mati untuak banazar. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ah, itulah bundo kanduang. Kalau indak panyayang jo pakir miskin, indak paibo jo anak jo bundo kanduang, itu bunduang namonyo. Ya kan? Atau wanita kapunduang. Bu, walaupun lah lamo ndak pulang kampuang, lai takana buah kapunduang? Kini batanyo Buya ciek, ba mangko kapunduang namonyo buah tu? Ndak, rasonyo ndak jaleh. Amba indak, asam indak, manih indak. Ah, namonyo nan rancak ko, agiah se namo kapunduang je. Jadi, urang kalau ndak tantu duduak tagak iduiknyo doh, itu urang kapunduang tu. Penghormatan ambo ulun sampai ka ibu-ibu tadi lah. Ya kan? Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyang lah urang sa-IKM-nyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Ah, itulah hebatnyo bundo kanduang. Labiah-labiah kalau inyo mamasak pisang. Bisa jadi nago sari, bisa jadi pisang abuih, bisa jadi lapek pisang, bisa jadi ripik pisang, bisa jadi godok-godok, bisa jadi pisang kipas, bisa jadi pisang krispi, bisa jadi kolak pisang, bisa jadi pisang molen. Iya kan? Nyo pisang, tapi nyo ubah-ubah buatannyo. Sia? Itulah bundo kanduang. Jadi, jan ditingga-tingga bundo kanduang ko ndak, Pak. Nyo sayang nyo awak. Ya kan? Cuma kalau ambo nyo tinggaan, bukan nyo tinggaan nyo mintak carai doh. Maningganyo. Ya kan? Kalau maningga tu ka baa lo ka awak yo. Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Kalau ambo bacoan, jan manangih ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapi. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Ha, alah ambo tagah manangih tadi, manangih. Ya kan? Nan kamatian bini tu ambo, baa ko kalian nan manangih. Ah, itu. Jadi, batuak bisa menular, galak bisa menular, tangih bisa menular. Ya kan, tu tandonyo ati lai lunak. Kalau ati kareh nyo ndak baa, sapatuih hujan ndak baa. Tu ati tando lo. Apak-apak dulu ndak manangih. Ya kan? Jadi bundo kanduang ko sayang ka awak, Pak. Ambo maso mudo di Padang, Pak. Sajak tahun 82 lah ambo lah wirid. Siko tahun 2000 pernah ambo kuliah subuah sambia dinas. Ah, gala kami di siko ko Pak Sip. Pak Sip. Jadi ambo bakunjuang subuah kamari, ustaz ndak datang. Sangkek tu wirid direlai jo radio di Musajik Muhammadiyah ko. Ah, ambo manunjuak. Ustaz datang nunjuak se ambo. Ah, dipersilakan ambo. Sudah tu, satiok sudah asar, ambo diimbau di ibu-ibu ko mangaji kaliliang siko. Yo. Ayo. Akhirnyo SPJ ambo ndak tapakai. Ya kan? Bab itu ibu-ibu ko magiah makan taruih. Tu nyo agiah lo amplop. Ya kan? Tu ndak tapakai SPJ ambo lai. Buleknyo tarimo di urang rumah ambo. Amin. Ah, rupo 24 tahun kemudian, baru bisa kamari setelah ambo lah gaek. Baumua 72 tahun. Nah. Ibu-ibu, kalau ado suami ibu sagaek ko, sagaek ambo ko, kok matinyo jan ditangih jo padiah tu lah. Kan? Urang lah, urang patuik mati jo tu. Lah gaek. Nan kami hormati generasi pemuda-pemudi Muhammadiyah. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia. Maso ketek kami aja mandi nak, lah gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih jo anak bujang masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti induaknyo kok tuo. Iyo tu? Ah, nan iyo. Oh. Kaji awak siang kini, ya kan? Sejarah Nabi Muhammad lah ambo baco tadi. Nama nan tak datang tu ndak mandanga. Ha. Kini di Musajik Jihad Muhammadiyah, kaji awak mancuritoan Nabi Yusuf lai. Sabab kaum muslimin bukan manantuan pilihan sia nan ka dipiliah. Ya kan? Zaman Nabi Yusuf ko, Bu, Nabi Yusuf ko bapaknyo Nabi Yakub. Nabi Yakub tu bininyo ampek. Ha, jadi apak kalau ciek baru tambahlah tigo lai. Ya kan? Ha. Ya. Ndak buliah di bini kami. Itu ndak manjadi masalah. Nan jaleh awak mangecek ka inyo. Ambo ko bini, ndak buliah tu ndak ado haknyo malarang. Sadang Allah se manyuruah. Ah, kecek Allah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna." Ha. Dimulai dek Allah jo duo, Pak, ndak ciek doh. Masna wa sulasa wa ruba. Ya kan? Senyum-senyum sajo Apak ko, Bu. Ya, ambo turuik, ambo baco nu ujuang ayat tu lo, di, jan galak ka galak. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau indak bisa adil, ciek selah. Jadi saba selah ciek, Pak. Kalau ndak ka adil, badoso, Pak. Nanti di sarugo nyo carian bidodari di Allah, hurun ain, tu sambilan urang. Aba mangko sampai sambilan, abek ko curitonyo. Kaum muslimin, ado ndak tajadi kadang-kadang urang jadi calon bupati, calon gubernur, ganja-mangganjanyo, ado ndak? Pak, inyo manusia biaso. Sadangkan Nabi Yusuf sajo, tadanga dek kakaknyo, ado kalabihannyo dari kakaknyo, timbua hasad kakaknyo. Padahal dia sebapak. Samandeh ndak? Sabab Nabi Yusuf itu mandehnyo pambantu Nabi Yakub, namonyo Rahel. Ah, baranaklah duo, Yusuf ciek, Bunyamin ciek. Jadi, apak kalau ado kanai ati ka pambantu, buliah dinikahi. Ya kan? Nyo dizinai nan tak buliah. Kecek se ka ibu jaleh-jaleh. Nah. Tapi ukua pancarian, adolah awak bakareh-kareh ati babini ciek lai, pitih ndak cukuik. Nah. Lai dapek dapek pantunnyo. Ah, supayo apak jan talanjur, bia den tunjuakan. Kopi paik rang Batusangka. Kopi saik indak bagulo. Dibuek urang Batusangka. Pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Jadi, Sadang ambo nak lah 4 tahun maningga, ndak ambo ganti lah. Antah lai ado di Rejang ko, antah baa. Nah. Apo curitonyo? Nabi Yusuf ko lalok bamimpinyo. Mimpi ko kan sambia lalok. Ya, ndak ado urang duduak ko bamimpi ko. Ya kan? Jadi, dia bermimpi, diceritakanlah kepada ayahnya. Ya kan? "Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Nah. Curito Yusuf ko spesial, Bu. Ndak ado di surek lain. Hanyo ado dalam surek Yusuf. Nah. Kalau curito Nabi Musa, baserak-serak curitonyo dalam surek lain. Nah, tapi surek Yusuf khusus surek Yusuf. Curito Yusuf. "Ayah, ambo barasian, Yah." Bahaso lamonyo rasian. 11 bintang, ciek matoari, ciek bulan, sujuik ka ambo. Jawab ayahnyo, "La taqsus ru'yaka ala ikhwatik." Jan dicuritoan mimpi ko ka uda-uda waang. Ya kan? Nan sabapak jo inyo samande ndak? Baiko akan timbul tipu daya mereka. Mereka pasti ndak senang dengan mimpimu ini. Karena apa? Karena kamu yang kecil. Baa kok ndak ka sanangnyo, Yah? Apo arati mimpi ambo tu? 11 bintang tu inyo, kakak ang nan 11 tu. Matoari jo bulan tu ambo jo amak ang. Itu ka sujuik ka waang nanti, kalau waang lah jadi rajo, lah jadi nabi. Sujuik di siko ko mambari hormat, bukan sujuik salat, kan? Kalau tahu kakak ang, pasti inyo bingik, sabab inyo nan gadang. Iya kan? Jan dicuritoan ka sia-sianyo mimpi ko. Setan tu nyo asuang manusia untuak berbuat jahat. Ado ndak baliho urang nan nyo cabiak dek urang bagai? Ado, Pak. Tu setan mangasut. Iya kan? Kalau manuruik ambo, rancak urang tu se dibunuah. Karena balihonyo. Ndak ado gai akibatnyo tu. Iya kan? Di Sumatera Barat, Pak, ado urang ndak mambuek baliho, tapi inyo dipiliah urang. Ado baliho ko jarak 2 senti lataknyo, ndak tapiliah doh. Ini. Iya kan? Ndak tapiliahnyo doh. Nah. Jadi urang lah tahu masyarakat tu sudah cerdas, siapa sebenarnya yang harus dipilih. Tapi urang nan tacalon, nan tabisa tu, Pak, nan lah tatap jadi calon tu, tu urang pintar sadonyo. Ambo sekolah, ambo rasoan dulu, Pak, ndak pintar doh. Manangah-manangah sajo utaknyo, ambo. Tu kok ambo ndak sato, Pak. Ndak amuah ambo sato bapolitik ko. Ndak bisa ambo jadi pemimpin masyarakat banyak tu doh. Rencana-rencana pembangunan ko ndak jaleh doh. Jadi, ndak ado ustaz sato mancalon jadi presiden, ndak. Ndak ado, Pak. Tambah bini lah mati lo, sia ka jadi ibu negara? Ha. Iya kan? Ini bapak-bapak. Iya kan? Nyo awak ka mancalon tu cukuik sadonyo, ndak. Ha. Jadi, mimpimu itu, itu artinya. Jangan ceritakan. Entah bagaimana, tahu jo kakaknyo ko. Katonyo magiah komentar, ya kan? Iko ayah awak ko ndak batua ko. Si Yusuf nan ketek, inyo nan ka jadi rajo, inyo nan ka jadi nabi. Iko ayah awak ko lafi dhalalim mubin. Karano nyo diasut setan, sedangkan ayahnyo itu rasul, Bu. Lai ka mungkin rasul sesat? Ndak. Yang mentakdirkan itu Allah. Beliau menyampaikan saja. Barani anak-anak tadi mengecekkan ayahnya yang seorang rasul, ya kan? Lafi dhalalim mubin. Inna abana lafi dhalalim mubin. Ini ayah kita ini sesat ni. Sesat yang nyata ini. Ndak adil. Mangecek nan lain, "Uqtulu Yusuf." Murah caronyo tu doh, Diak, bah. Dibunuah se Yusuf ko. Ha, cubo bayangkan, Pak. Ndak sekadar mancabiak baliho, ndak sekadar mengganjal dengan fitnah, tapi membunuh. Padahal itu darah dagingnya. Ya kan? Dan ada kita dengar dulu ketika kita memilih apa itu, banyak anggota KPPS mati, keceknyo kelelahan. Tu sampai kini ndak diusut. Iya kan? Ah, begitu kejamnya pelaku, bukan politiknya yang kejam, pelakunya. Ternyata mereka yang 11 orang ini ndak sepakat. Kalau dibunuah kejam bana, Wak. Tu dipangalai. Kalau inyo iduik juo, tentu inyo nan ka dapek jadi nabi, jadi rajo. Ndak. Kito masuakan se inyo ka dalam sumua tuo je. Iya kan? Ha. Di tangan Yusuf, kalau tu dimasuakan ka dalam sumua lai, baiak nyo kalua je. Kalau di urang PKI kan nyo dabiah lo. Nyo masuakan ka dalam sumua jenderal-jenderal tu. Iya kan? Caronyo kini lai, baa mambujuak ayah awak supayo Yusuf ko bisa diajak pai bamain jo awak. Ah, bialah ambo, kalau mangecek tu ambo mah kecek nan surang lai. Ah, katonyo ka ayahnyo, "Ya abana, wahai bapak kami, ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun." Si Yusuf ko di rumah ka di rumah sajo, Pak. Jadi darahnyo ndak sirkulasi. Makonyo nyo harus olahraga. Izinkanlah nyo jo kami bamain. Buliah kami agiah nasihat inyo di dalam parjalanan. Arsil, utuihlah inyo, ma'ana, sarato kami, ghadan yarta' wa yal'ab, bermain senam dengan kami. Wa inna lahu lahafizun, kami akan memeliharanya, ayahku. Apa kata Nabi Yakub? Nabi Yakub ko lah badatak jo atinyo, Bu. Iya kan? Ba mangko nyo ajak adiaknyo main. Tahu nyo impi-impi ko kok. Ha. Lah badatak jo atinyo. Ah, kato Nabi Yusuf, "Inni," kato Nabi Yakub, "inni layahzununi," saya sedih ini, "an tazhabu bihi," kalau si Yusuf pergi jo kalian, "wa akhafu," saya gentar, takut, "ay ya'kulahu zi'bu," nyo lamah, ndak kuek lari, nyo makan nyo di serigala beko. "Wa antum anhu ghafilun," kamu lalai. Ayah, iko dagiang, darah dagiang kami, yah, adiak kami. Ndak ka kami sio-sioan doh, picayolah ayah jo kami. Lai takana papatah Minang, mananam tabu di bibia. Tapi itu papatah. Iyo lai mungkin tabu ditanam di bibia. Indak, aratinyo, urang manih muluik, pandai mangecek. Iya kan? Ah, pandainyo mananam tabu di bibia ko. Tabao jo dinyo adiaknyo ko. Nyo bao ka lokasi sumua tingga ko, nyo bae jo tangan duo kali sorang, 11 kali 2 bara? Lah sambok-sambok muko Yusuf ko, Pak. Lembam. Iya kan? Ah, tu nyo kabek jo tali, nyo masuakan ka dalam sumua. Iya kan? Tapi apa yang terjadi? Allah membujuk Yusuf. "Wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim hadza wa hum la yash'urun." Sabar, kata Allah. Engkau ndak akan mati. Air sumur itu ndak akan menghilangkan kepalamu dan hidungmu. Kamu akan bebas bernapas. Saya akan mengeluarkan kamu dengan cara saya di dalam sumur ini. Nanti kamu akan saya pertemukan beberapa puluh tahun kemudian dengan kakakmu yang menganiayamu ini, wa hum la yash'urun, sedangkan mereka tidak kenal engkau lagi. Apa caronyo di Allah, Pak? Lalu se pedagang pai ka Mesir, ka Kairo, abih aianyo sinan. Ah, tu ado sumua je. Nyo kabek embe jo tali, nyo jatuahan ka bawah tu. Ah, nampak tali taulua ka bawah, Yusuf bapacik. Nyo elo dek urang, deh, barek na aia ko, Pak. Yang bergelantungan itu manusia sudah berusia 11 tahun, lah bujang ketek. Kalau tibo di anak awak kini lah di SMP nyo tu, lah pandai bacamin-camin tu mah, itu je. Iya kan? Iya kan? Lah mulai nyo jadi, suaronyo lah balang-balang tu. Lah batuka suaro. Ya busyra hadzal gulam. Anak sia sagagah ko, ha. Ba mangko bangkak-bangkak muko nak, ambo nyo tangani di uda ambo tadi, Pak. Jadi kini, bah, ka bantam pulang jan, Pak, nyo bunuah ambo beko. Bawa salah ambo ka pasa. Di pasa kan ado pasa budak, yo, Pak? Iyo, Apak jua se ambo di pasa budak tu. Buliah ambo jadi anak buah urang daripado kanai tangan di rumah. Kakak ambo jahek sadonyo. Jadi caro mambawang baa ko, masuak se ka dalam karuang tu, agiah balubang dakek iduang ambo. Jalan. Tibo di pasa, Bu, Yusuf tu dek gagah. Iya kan? Barabuik urang nak mambali. Tapi ndak maago murah, samo jo lelang kue. Kalau ibu ini menawar 2 juta, ibu ini menawar 10. Ibu ini menawar 25. Ya kan? Tentu nan paliang banyak pitih nan dapek. Ndak ado di urang tak apo lai. Ternyata yang menawar mahal itu Perdana Menteri. Namanya Kit. Dia yang dapat anak itu. Ah, dibawalah Yusuf pulang. Tibo di rumah, nyo basorak sakali ka bininyo. "Akrimi maswahu." Bininyo ko ndak baranak. Bini jauah mudo darinyo. Ya kan? Alun dapek anak. Namanya Zulaikha. "Ayyanfa'ana au nattakhidhahu walada." Muliakan anak ko yo, Diak. Kito jadian nyo anak angkek awak, mudah-mudahan bermanfaat untuk keluarga awak. Ah, jadi Yusuf lah mulai baiak nasibnyo tu. Tingga dengan apak angkek menteri. Ha. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, tapi ado masalah. Ikolah iduik ko. Iduik ko ndak lancar seperti taman bunga yang bertaburkan kembang, jalannya indah, ndak. Ada mendaki dan menurun, ada onak dan duri. Itulah kehidupan. Jadi, pabilo awak sanang, Ustaz, kalau ibu masuk sarugo nanti? Oh, kayo ibu ndak ka sanang. Rumah rancak ndak ka sanang. Labiah-labiah lah sagaek ambo ko dibuek rumah tingkek tigo. Tu jin se nan mauni di ateh lai. Lai talok jo mandaki rumah tingkek tigo? Ndak lai. Kalau lah gaek ko lutuik sakik ah. Sambayang se di kurisi ah, tu menurut contoh tu. Ini Bapak. Apo lai ka mamanjek janjang tingkek, rumah tingkek tigo. Jadi sanang awak tu nanti kalau masuak sarugo. Di Rejang, di Padang samo sajo. Iya kan? Ha. Ibu-ibu yang terhormat, apa masalahnya? Yusuf ini ganteng, ibu angkatnya itu hanya 4 tahun selisih umur dengan dia. Jadi ketika dia berumur 11 itu, ibu angkatnya 15. 10 tahun kemudian, Yusuf berumur 20. Berapa umur ibu tu? Baru 25. Pinang sirah ikua baru tu. Lai tahu pinang sirah ikua, eh? Ha, indak iyo mangarati. Iyo sadang rancak-rancak geanyo. Iya kan? Kanai ati lah mande angkeknyo ko ka inyo. Nah, ado ayatnyo nan mangecek itu, Ustaz, ni ndak Ustaz karang-karang lai. "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Tu kecek Allah, sungguh Zulaikha itu hammat, dalam cintanya kepada Yusuf, anak angkatnya. Yusuf ba, Yusuf tu urang atau malaikat? Urang. Wa hamma biha, Yusuf baitu pulo. Karena ibu angkatnya ni cantik. Ha. Iya kan? Ah, kalau seandainyo kito agiah pantun Minang, buliah? A nan kecek Zulaikha ko ka Yusuf. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak 10 tahun nan lalu, kini lah baru ibu Yusuf, sampaikan hatiku dalam hatimu. Takana dek ibu maso gadih dulu baliak. Iya kan? Itu kok jo bahaso Minang, nyo ndak pandai Zulaikha bahaso itu tu doh. Awak dek urang Minang, ambo pindahan se pantunnyo ka bahaso Minang. Yusuf kan kanai lo atinyo ka mande angkeknyo. Nyo baleh lo pantun ko. Lai dapek dek ibu? Abih aden tunjuakan. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Kurang laweh tapak tangan jo niru ambo tampuang, Bu. Bitu, Bu, aha. Nyo nan bedo bercinta ka itu. Ndak ada reaksi dek kawan sabalah. Ya kan? Ha, ya. Ambo sagaek ambo kini ko, kok batapuak lai ka babunyi je ko lah. Ibu-ibu, bapak-bapak, tapi terjadikah perselingkuhan? Terjadikah perzinaan? Terjadikah perbuatan yang sangat tercela oleh Allah? Wa sa'a sabila. Wa la taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Yo, ado ayat tu. Mendekati zina sajo ndak buliah tu. Kalau terdekati, ndak baiman awak lai. Pasti bazina jadinyo. Labiah-labiah kalau pai ka nan langang. Kan? Ha. Ibilih tibo nan katigo. Lah. Jadi, ibu kama pai jo suami pai deh. Jan jo laki-laki lain. Iya kan? Jo suami pai. Ha? Halal. Nyo kadang-kadang dek setan, Bu, kalau jo laki-laki lain, padahal laki awak ganteng dari tu, pi dek setan, nampak laki-laki lain tu ganteng dari suami awak. Iya kan? Itu setan tu, hebatnya. Ah, kecek Yusuf, Yusuf ko diingekan dek Allah. Laula burhana, sekiranya dia tidak melihat kebesaran Allah, terlanjurlah Yusuf berzina dengan ibu angkatnya ini. Ah, kato Yusuf, "Bu, karajo awak ko salah, Bu. Ibu istri urang, ambo anak angkek ibu. Ambo ndak amuah jadi kuciang aia doh, Bu." Bakhianat ka ayah angkek ambo. Ndak amuah. Karajo awak ko salah. Saba sajolah ibu dulu. Nanti kalau apak ko misalnyo singkek umuanyo, dek nyo lah gaek, ya kan? Sampai idahnyo. Kito sampai niaik awak. Nyo bae bapantun di Yusuf ko ciek lai. Lai dapek dek ibu? Indak ado nan dapek ciek je dah. Luruihlah jalan Payokumbuah, balanjo ka Bukiktinggi. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Ha. Ya kan? Tu kecek Yusuf. Dari lapeh nan dari Payokumbuah, andak manjalang Bukiktinggi, kok ati lai samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Ah, kecek Zulekha, Zulekha ko dipangaruhi setan, Pak. Yusuf ndak lai, lah dipangaruhi Allah. Ndak jadinyo tu. Suih je. Urang awak kan itu. Pabilo lauik ka kariang ko suih. Laki den ndak di rumah doh, ko kesempatan di awak indih. Oi. Ya kan? Kalau Yusuf rejang tu, ah, ya kan? Lah nyo sanduak gulai abuih ko mah. Ni bapak-bapak. Tapi ko adolah calon rasul. Larinyo ka pintu. Mancaliak nan tak baiak ko, lari ka pintu. Wastabaqal bab, berlomba mereka ke pintu. Wa qaddat qamisuhu min duburin. Rupanya Zulekha ini mantan pelari cepat. Ya kan? Dapek denyo pungguang Yusuf ko di lakang. Tapacik bajunyo. Cabiak. Sadang mamacik baju tu, suaminyo muncul di pintu. Suami ko lah datak jo atinyo, pi urang ko lapang ati dek urang lah gaek mungkin. Ah, kecek gaek ko ka Yusuf jo Zulekha, "Baa mangko bakaja-kaja na kalian, maledak kompor." Nan maledak tu kompor Zulekha. Ah, lai sampai niaik Zulekha? Ndak kan? Hanyo fitnah Yusuf ko ka suaminyo tu. Ini bahayanya fitnah. Apa katanya kepada suaminya? Qalat. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nan pantas untuak anak angkek awak ko dah, uda ndak di rumah, ambo nyo gaduah. Kalau nan kecek Zulekha ko, Tapi ado anak ketek dalam buaian, alun pandai mangecek sabananyo lai doh. Tapi ditakdirkan Allah mangecek. A kecek anak ketek ko ka Perdana Menteri ko, "In kana qamisuhu qudda min qubulin, fasadaqat wa huwa minal kazibin." Nah, ko curito Allah dalam, kalau baju Yusuf tu cabiak di dado, laporan istri tuan tu benar, Yusuf nan pembohong. Nah. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin," kalau baju Yusuf tu cabiak di pungguang, "fakazabat," istri tuan nan panduto, "wa huwa minas sadiqin," Yusuf yang benar. Menteri ko lah tahu jak tadi, baju Yusuf cabiak di ba? Ah, katonyo, Bu, iyo urang elok menteri tu, Pak. Kok dapek bupati awak, gubernur awak, tapiliah mode ko lan. Iyo. Ah, katonyo ka bininyo, indak batagaknyo ka bininyo doh, Pak. Ah, katonyo, "Wastaghfiri li zambiki." Minta ampunlah capek diak, engkau nan badoso. "Innaki kunti minal khatiin." Tujuannyo ka bininyo, ndak innaka keceknyo doh, sabab ko urang padusi. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau nan salah. Tu tapojok bininyo ko, ndak bapihak suami ka inyo doh. Ah, Yusuf manunjuak, nyo bela. "Pak, indak ibu se nan salah doh, Pak, ambo salah. Ambo manarimo lo cinta ibu ko. Memang buto ambo ari tu, Pak, ndak takana dek ambo doh. Nafsu se nan ka muko. Mujua kami ndak manga-manga lah doh, Pak. Jadi ibu ndak salah sorang doh, ambo salah lo. Supayo ndak batamu-tamu kami lah ya, Pak, masuak se lah ambo ka pinjaro. Ndak mungkin ibu bakunjuang lai, Apak acok dinas kalua, ambo baduo sajo ibu ko di rumah." Tambah nyo itu-itu aja. Itu ambo mancontohan tu, ndak mangijok ibu lo doh. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, ah, masuaklah Yusuf ko ka pinjaro. Sabalun masuak, ah, kecek menteri ko, iko malu gadang kalau tahu masyarakat luas. Kito buhua di kabek pinggang, kito simpan rasio ko arek-arek, jan busuak sampai kalua. Kalau busuak lah tahu langau, ndak bisa lai. Ya kan? Kito simpan rasio ko lah. Ambo, istri ambo, Yusuf, anak ketek ko aja. Kan barampek tu. Di baliak pintu ado induak-induak sorang, nyo bacilalek di bibia lo. Induak-induak tu bacilalek di bibia. Muncuangnyo tu indak apo doh. Indak sanang kalau indak mangecek. Ah, induak-induak ko lah nan manyampaian di lua. Tu tebar jo rasio ko. Ha. Dek urang nan mandanga, nyo tambah-tambah curito ko lai, nyo tambah bumbunyo. Tu malu ibu Zulekha ko. Nyo kaduan ka lakinyo baliak. Bana rancak dah. Malu ambo, curito ndak sampai ka sinan tu. Kiko lah parah mah dah, malu ambo. Ini suaminya ini memang hebat, Pak. Kalau orang berbuat buruk dengan kita, Dek, jangan dibalas dengan yang buruk. Yadra'una bil hasanatis sayyi'ah, balaslah kejahatan itu dengan kebaikan. Baa caro mambalehnyo dah, undangnyo pulang, ko pitih, bali samba nan banyak-banyak, nan lamak-lamak. Jamunyo makan ibu tu. 18 urang tukang gunjiang tu. 18 urang. Nyo undang di ibu Zulekha ko pulang. Memang ndak bautak lo ibu-ibu ko doh. Sudah mampagunjiang urang, pai lantak ka sinan. Lantak tu dari bahaso Inggris tu, Bu, lunch. Nyo tambah di urang Piaman, nyo tak. Ah, lantak. Ya kan? Kironyo makanan tu pakai lado kutu lah sirah talingo ibu tu kapadehan. Pi lamak. Ado buah-buahan, Bu? Lai. Nyo agiah apel ciek surang. Min hunna sikin. Masiang-masiang nyo agiah pisau. Sikin. Ha, nyo tiru dek urang Piaman, sakin. Ha, bahaso Arabnyo sik. Lah nyo kubak buah-buahan. Baa caronyo di Zulekha, Yusuf ko dikaluaan di pinjaro sabanta, disuruah bapakaian rancak. Urang ganteng bapakaian rapi rancak. Disuruah malinteh di dakek ibu-ibu mangubak buah-buahan tu. Falamma ra'ainahu. Ini cerita Al-Quran, Bu. Ndak cerita buek-buek ko doh. Tatkala mata mereka melihat wajah Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Indak turun angok tu ka bawah lai. Apo akibatnyo ko? Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong, bukan tasaik, Bu. Bahaso Arab tu qatta' tu potong. Memotong mereka. Nyo kan 18 urang tadi. Ai, ko jamaknyo. Wa qatta'na, namonyo jamak muannas yang salim. Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka ka tangan mereka. Putuih jari ko, Pak. Jatuah ka bawah. Ndak tahu nyo doh. Baitu gagah Yusuf tu. Mangecek jo nyo lai. Haza basyaran. Iyo manusia sagagah ko ko. Illa malakun karim, ko malaikat. Ndak mungkin manusia sagagah ko. Bara gagahnyo Yusuf tu. Sampai putuih tangan, ka 18-nyo kok sorang sajo jadilah. Jadi, kecek Zulekha, "Bu, maaf yo, Bu. Ibu, kasalahan ibu lah ambo maafkan. Cubo ibu bayangan, ibu alun sampai 5 minik mancaliak Yusuf lai. Putuih tangan ibu, caliak lah aja. Ah, baru takajuik. Caliak kiro jari lah putuih. 5 miniknyo putuih jari ibu, ibu ndak tahu. Ambo 11 tahun, Bu, siang malam jo inyo. Indak ambo se nan gilo sorang ka inyo doh, inyo baitu lo ka ambo je. Tapi ibu tambah-tambah curito tu dulu ya, malu ambo je." Ya kan? Nah, akhirnyo ibu-ibu tu minta maaf, pulang sajo, itu tangan putuih tu. Ah, tibo di rumah cari betadin. Ini ibu bapak-bapak, ya kan? Inilah akibat fitnah. Fitnah bisa babaliak ka tukang fitnah. Zulekha tadi dek memfitnah Yusuf, inyo kanai fitnah di urang, tapi akhirnyo baa Yusuf tu, Pak Ustaz? Inyo kan masuak tansi tadi. Ndak ado di sidang-sidang. Sampai nyo dalam tansi tu 12 tahun. Lupo sajo ko mungkin. Ah, kemudian kawannyo dalam tansi bamimpi, bamimpi. "Suf, iyo, Suf, ambo manggaleh kue, ambo jujuang jo kapalo, nyo cotok di buruang, tingga se kue tu sakarek lai. Kok den kecek takwilnyo lai ndak takuik ang?" "Ndak ado," cek. "Waang kalua dari pinjaro ko ndak sakadar kalua sajo doh. Dipotong kapalo ang. Waang mati je. Tapi ang mati syahid." Ya kan? Ayo. Ya kan? Tapi ado lo sorang lai, ambo bamimpi lo, Suf. Ah, ambo memeras anggur. Mulai se ambo peras, ambo lah diimbau dek rajo. Harum bana anggur nan peras tu. Capek agiah ambo yo, cek. Ah, takwilnyo tu, Suf, cek. Waang kalua di pinjaro ko dipakai baliak. Tatap waang jadi pagawai rajo, cek. Tapi ang kecekan di lua yo, ambo lah 12 tahun dalam ko ndak pernah disidang. Kasalahan ambo ndak jaleh. Ya kan? Ha. Kok pakaro ibu, tu ibu tu nan manggaduah ambo dulu. Ha, ya. Ah, nyo sampai, baru takana. Ndak takana-kana dinyo iko doh. Ah, baiko rajo ko bamimpi lai. Ya kan? Ah, mimpinyo tujuah ikua jawi kuruih, nyo makan tujuah ikua sapi gemuk. Jawi jo sapi tu, yo tu nyo, Pak. Ya kan? Kalau di kampuang ambo bana, bantiang namonyo. Berasal dari banteng. Ya kan? Apo aratinyo tu? Iko kawan ambo nan di pinjaro tu pandai manakwilkan mimpi, Pak. Sia? Yusuf. Alah, Yusuf yo. Deh, badoso ambo jo inyo, ndak takana-kana sademo. Lah 12 tahun nyo di pinjaro mah. Kalualah nyo, cek. Dikaluaan Yusuf ko. Aratinyo mimpi ambo tu, Suf, kecek menteri ko. Ya kan? 7 tahun nagari awak ko subur, padi masak, jaguang maupiah, taranak bakambang biak. Lado dijua batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari daun kalua bungo, cek bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha, samo jo kopi di Bengkulu, cek. 70 ribu sakilo kini, cek. Iya kan? Nah. Tapi 7 tahun kemudian, nagari ini paceklik. Ari kemarau panjang, seluruh tanaman mati, orang jatuh miskin. Jadi, ketika panen 7 tahun subur itu nanti, usahakan membeli tanaman rakyat ini, simpan di Baitul Mal. Jadi, ketika paceklik, Bapak ndak payah maurus, ndak maimpor dari lua nagara. Jan ditiru lo urang Indonesia, lauik laweh, garamnyo impor. Indonesia kan gitu, Pak. Nan 10 tahun terakhir, kan? Bapak-bapak. Ya kan? Salaweh tu lauik garam baimpor. Jadi, sabananyo nyo manggaleh jadi penguasa, jadi pengusaha. Ya kan, alah kama lo pai kaji. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin, lah. Jadi, iyo tibo maso kayo tu, dibalilah dek rajo ko sabagai menteri ekonomi, barang-barang rakyat ko disimpan di Baitul Mal. 7 tahun nan katibo, tibo pacek, rajo ko ndak kalabakan, ado persiapan untuak rakyat. Nah, kan rancak kalau ditiru, kalau dibaco Al-Quran ko, Pak. Bisa kito tiru. Ya kan? Jadi apak nan jadi pemimpin tu, manjalankan sen curito ambo ko lai. Ya kan? Jan bapoya-poya kutiko ado. Karena baso ka suatu nagari, ado nanti maso paceklik. Cubolah dek apak, kutiko awak moneter, dari 6.900.000 ongkos haji, lansuang naiak 38 juta. Ini akibatnya. Itu ndak terbayangkan bagi kita. Begitu proses ekonomi, itu bukan sekarang saja, di zaman Nabi Yusuf sudah terjadi. Karena ini terbukti, ya kan? Yusuf itu bukan sarjana ekonomi, tapi itu mukjizat Allah, menakwilkan mimpi pandainya. Diangkeklah inyo jadi perdana menteri. Ha, perdana menterinyo lai. Ndak lamo doh jadi rajo. Iya kan? Kemudian suaminyo, siapo tu nan lah gaek tadi? Mati. Iya kan? Lah sampai idahnyo, nikah jo lah nyo jo Nabi Yusuf. Kalau ambo curito ni ko, lain ndak ado, Bu? Kironyo ibu tu masih perawan. Karano suaminyo ko invalid. Nah, ini, bapak-bapak. Acu itu adilnyo Allah, Pak. Ternyata Yusuf umurnya sedikit yang agak tua dari Yusuf, tetapi dia masih perawan ting-ting. Nah, ini, ibu dan bapak. Nah, ajo itulah kaji awak siang kini. Mudah-mudahan kito batamu baliak. Kalau ndak batamu, tando lah mati urang gaek ko. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.